Pnawn da pawb, a chroeso nôl ar gyfer y drydedd sesiwn rwan, Llun mewn Llinell unwaith eto, gyda e-sgol ac adran y Gymraeg Prifysgol Aberystwyth, fel da chi'n gweld ar eich sgriniau, dwi'n gobeithio bod chi'n gweld. Da ni yn cael cwmni Eurig Salisbury a Mererid Hopwood unwaith eto ar gyfer y sesiwn yma. A diolch yn fawr iawn i chi am ymuno efo ni. Dwi'n siŵr bod di'n ddiwrnod cynnes iawn i fod yn eistedd o flaen gliniadur pnawn yma, ond dwi'n siŵr nhw chi fwynhau y sesiwn ta waith. Felly, cyn i fi drosglwyddo at Eurig a Mererid, dwi'n mynd i just fynd drwy'r rheolau yn gyflym iawn unwaith eto, achos mae yna un peth wedi newid tamed bach. Felly, jyst i'ch atgoffa chi, gwnewch cymaint o ddefnydd o'r sgwrs a phosib mwyn ateb cwestiynau ac yn y blaen. Yn y ddau sesiwn gyntaf, da ni wedi cael dros 500 o ymatebion gan bawb, felly da ni wedi cyrraedd dros 1000 rhwng y ddwy sesiwn hyd yma. Felly tybed os gawyn ni gymaint o syniadau yn ystod y sesiwn yma hefyd. Mae'n bosib y byddwn ni'n gwneud defnydd o fwrdd gwyn ar Teams, felly pidwch y poeni os da chi'n mynd siŵr sut i wneud hynny, mi fyddwn ni'n egluro. Mae'r sesiwn yn cael ei recordio. Os da chi'n ansicr o unrhyw beth, fedrwch chi yrru neges yn y chat, neu mae yna ffordd o wneud hynny drwy Q&A hefyd. Felly os da chi'n cael trafferthion, gyrwch neges ato ni yn y Q&A a nhw'n ni drio'n gorau i helpu chi. Yr un peth sy'n wahanol wythnos yma i dreialu ydy da ni wedi troi'r meicrofonau i ffwrdd. Felly fydd y meicrofonau ddim yn gweithio. Yr unig ffordd fyddwch chi'n medru ymateb heddiw ydy gan ddefnyddio'r sgwrs, y chat. Felly cadwch y syniadau yma i fynd yn fanno os gwelwch yn dda. A jyst i'ch atgoffa chi hefyd, cofiwch wrando'n astyd iawn, achos mi fyddwn ni'n cynnal cwiz bach ar ddiwedd y sesiwn gan ddefnyddio Cahoot. A cyn i fi drosglwyddo fel Sonia si, dwi yn mynd i ddangos pwy sydd wedi wneud orau yn ystod yr heriau wythnos yma, a maen nhw'n enwau barddonol iawn. Does neb wedi defnyddio enwau go iawn fel petai, ond dwi'n eitha licio'r enwau mae i ddeud y gwir. Felly, fi oedd Eliffant yn y Glaw yn chwarae'r cwiz eto ers wythnos diwetha, a wedi cael 100% o'r atebion yn gywir. Felly, llongyfarchiadau i bwy bynnag ydy Eliffant yn y Glaw. Falle, allwch chi egluro pwy sydd yna yn y sgwrs rwan. O ran yr her cynganeddu, gafodd ei osod gan Eurig a Mererid, fi oedd ar frig yr ysgorfwrdd fel petai. Yn ail oedd tractors bach, ac yn drydydd, y dyn yn y glaw. Dyna chi Llun mewn Llinell yn ei hun, ynddo? Felly, dyna ni, da iawn chi am gystadlu, a gawn ni gystadleuaeth tebyg eto ar ddiwedd y sesiwn yma, ond ar hynny dwi yn mynd i drosglwyddo, os gai, at Eurig a Mererid. Felly, diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn. Mr Davies, diolch yn fawr iawn, a prynhawn da i chi gyd. Shwmai bawb ar hyd y lled y wlad. Braf iawn. Wel, eich gweld chi, bod gyda chi unwaith eto. Dwi yma, mae Mererid yma hefyd. Dwi'n mynd i fod yn arwain y sesiwn hon hefyd, heddiw, ond mae Mererid yma. Yndwy ti, Mererid? Ydw, ti'n yng nghlywed i? Dwi'n clywed ti. Dwi'n meddwl bod ti yn dystwyddfa lawr llawr, a dwi'n meddwl bod ti uwch dy ben di lan lofft. Mae'r ddau o'n ni yn edrych allan ar faes parcio heilog. Tybed ydych chi'n gweld golygfa well na ni. Da ni yn mynd i fod yn cadw llygad ar y chat, a mae Mererid yn mynd i gadw llygad arbennig ar y chat. Tra mod i yn gofyn i chi wneud rhai pethau. Nawr, da ni'n mynd i symud ymlaen. Be na yw rannu'r sgrin gyda chi. Na i ddechrau drwy rannu'r sgrin. Gobeithio fydd o'n ddim yn cymryd gormod o amser. Mae'n hyfrifiadur i'n chydig bach yn ar y deg heddiw. A tra bod Eurig yn gwneud hynny, dwi'n mynd i roi chi dan bwysau nawr, oherwydd mae Eurig a fi wedi treulio'r wythnos diwetha yn dweud wrth pawb yng Nghymru pa mor wych ydy'r disgyblion sy'n dod i ddysgu llun mewn llinell gyda ni, a'r syniadau campus sy gyda chi, a'r ffordd i chi'n ymateb mor dda. Felly, boes, daliwch ati wythnos hon, ynddo fe, Eurig? Daliwch ati'n wir. Ie, dych chi yn wych chwarae teg i chi. Dyma ni, dwi'n meddwl bod fi wedi... Ffeindio fo? Mae hwn yn mynd yn arafach ac yn arafach. Mae o'n dechrau ymddangos rwan. Wedi cyrraedd. Diolch. Ia, gwych, oce. Felly, na i gael y slideshow. Reit. O'r dechrau. Dyma ni yn Aberystwyth. Mae yn edrych fel hyn yn Aber heddiw. Just about. Yn wahanol i bob dwrnod arall ni wedi bod yn gwneud hyn. Dyma ni, drydedd sesiwn. Nawr, be dyn ni eisiau gwneud yn mynd dros i ddechrau.
dros her yr wythnos. Dwi'n gwybod bod chi wedi wneud yn dda iawn gyda hyn, ond gan i fynd dros yr atebion i gael gweld, wel, jyst i eich goffa chi o'r atebion cywir, bod pawb ar yr un dudalen. Felly, her yr wythnos oedd, wrth gwrs, pa eiriau o'r ddau flwch yma sy'n cyngeneddu gyda'i gilydd. Felly, mae yna eiriau ar yr ochr, chwith, sy'n cyfateb gyda geiriau ar yr ochr dde. Nawr, os fi'n cofio'n iawn tro diwetha, Mererid, nes ti ofyn i fi ddweud y geiriau yma gan roi'r pwyslais wrth gwrs ar yr acen. Felly, be am wneud unwaith eto, ie? O'r gorau, felly na i ddweud y gair babi a darn ac aderyn a blodyn a llunos. Peidiwch meddwl bod Eurig a fi fel arfer yn mynd rownd yn neud y fath siapse a pan ni'n siarad, ond mae hwnna jyst er mwyn ddangos i chi, ddweud lle mae'r pwyslais. Fel arfer, sy'n ni'n dweud babi, darn, aderyn, blodyn, llunos. Ond fe gariau ymlaen ar geiriau nesaf. Blawd, dir, diwrnod, bob, llenni. Oedd hwnna ddigon clir, Eurig? Hyfryd. Diolch, Mererid. Hyfryd iawn. Nawr, gai ofyn i ti edrych ar y chat nawr. Am y cyntaf, bawb, pa air sy'n cyfateb gyda babi? Maen nhw wedi dod i mewn ar ddyrchog. Ydw i wedi dweud enw'r plant? Enw cyntaf sicr. Mae Mali a Branwen wedi dyfalu'n gywir. A Ganwen, a Zoe, mae Cellan yn gofyn cwestiwn da. Pwy yw Bob? Da iawn, Cellan. O, ti'n meddwl beth, sy'n ni wedi rhoi fawr, sy'n ni'n meddwl mae person yw e. Ond dwi'n hoffi'r wit fyna. Matthew yn iawn, Gwennan, Alma, Ec, Preis, Leila, Wela, Annie, maen nhw gyd yn iawn. Da iawn chi. Ydy. Babi a Bob, wrth gwrs, Babi a Bob. Nawr te, darn. Pwy sy'n gallu rhoi ar ateb cywir ar gyfer y ddau air? Darn. Felly ni chwilio am dy a pwyslais rn. Na. Mae darn a dir, ond i ni moyn dy ac yn rn. Diwrnod! Da iawn, Ariel! A da iawn, Branwen! Da iawn chi. Dwi'n siŵr bod nhw'n llifo mewn. A Catherine, a Gwennan, a Ec, Price, a Elsa. Da iawn. A mae Marged wedi gweud ni mewn yn iawn. Felly dwi'n cymryd bod Marged yn chwarae rhyw gêm arall. Matthew, Zoe, Mali, Anwen. Da iawn chi. Boes bach, maen nhw gyd yn dod. Mae rhywun wedi cynnig dilyn. Gyda dilyn, mae dy ac yn l. Felly byddai gair fel doli neu dail, dy ac yn l. Ni wylo am dy ac yn rn. Ac ydy mae Leila a Lydia. Diolch i chi, da iawn chi. Nawr, o'n i fawr at gair nesaf felly, aderyn. Neu aderyn gyda dy ac yn r. Dy ac yn r tro yma. Pa air? Da iawn! Ceio, Branwen. Maen nhw'n gloi, Mali. Boes bach, Cellan. Hwna mae Gwennan. Aderyn dir. Reit, stopiwn ni fyna. Da iawn, Lydia. Beth tybed ydy aderyn dir? Beth yw... maen nhw gyd yn cael, maen nhw'n cael yn berffaith. Dir, mae pawb yn cael yn iawn. Ond Eurig, dwi'n mynd i ofyn i ti, beth ydy aderyn dir, ti'n meddwl? Ie, dyna'r peth. Dyna ddau beth sydd ddim gyda'i gilydd yn aml iawn. Fi'n hoffi adar, a sa'n mynd o dir. Ond roi nhw da'i gilydd, fe'n swnio'n rhywbeth eitha cas, falle, sy'n yr awyr. Mae'n neud i fi feddwl am awyrennau mawr. Cyflym iawn. Cyflym iawn. Da iawn. Pawb wedi gorffen nawr, dwi'n meddwl. Da iawn chi. Neu te, blodyn. Blodyn. By-l ac yn dy. By-l ac yn dy. Pa air tro hwn? Maen nhw'n dod ar y gair blawd. Blodyn blawd.
ardderchog. Blawd, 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 blawd. Mae pawb yn dweud blawd. Da iawn chi. Un ar ôl felly. Copa walltog yn dweud blawd. Da iawn. Un ar ôl sef llunos. Llunos. Ac yn en. Llenni, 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 llenni. Tal, chi'n gwybod eich stwff. Chi'n gwybod eich stwff. A pidwch poeni os dim Mererid, neu fi ddim yn dweud eich enw chi. Dyn ni yn gweld eich atebion chi yn y chat. Yn anfod, mae rhai chi'n dod rhy gloi i fi. Boes bach, mae yna bobl Sigma, a deryn di ryw Sigma. Diolch am y syniad yna. O, a wyddwch chi be, enw mam i'n disgybl ydy Llunos. A cwestiwn dwi eisiau gofyn yw, os gan eich mam chi o'r enw Llunos, ydy hi'n hoffi llenni? Mae'n siŵr bod ganddi lenni yn y gegin neu rhywle glei. Da iawn. Reit, mae rhywun wedi cynnig Llanelli. O, mae hwnna'n syniad da, ond geith Eurig esbonio pam nad yw Llanelli cweit yn neud y tric. Ond dyna'r peth gyda Llanelli, wrth gwrs mae'r acen mewn lle chydig bach yn wahanol. Wel, mae fe ar y silla fol afon dyn, wrth gwrs, Llanelli. Llanelli. Felly, y gytsain, ell yna sy'n ar yr acen ynddo. Ell, en, acen, ell. Llanelli. Felly, dwi ddim cweit yr un peth. Mae'n sowndio'n eitha tebyg yn dweud pan chi'n weid e. I Llunos a Llenni. Ond yn gyngeneddol, dwi ddim cweit yr un rath. Mererid, be fysyn cyngeneddu gyda Llanelli? Rhaid chi rhywbeth fel ni allaf, neu neillai, neu rhywbeth felly, neu naill. Bydd rhaid chi gael n ac en yll. Mae hwnna'n tricky, ond dwi'n meddwl bod hwnna ar gyfer pobl sydd wedi bod yn dysgu cynganeddu ers 5 mlynedd, falle 6. Hwnna'n tricky iawn, ydy, chwarae teg. Iawn, felly gwych, dyna yr atebion cywir ar gyfer yr her, ble dyn ni yn mynd, dyma'r atebion yn y drefn gywir, babi bob, darn diwrnod a deryn dir, blodyn blawd, Llunos Llenni. Chi'n dechrau glywed e? Chi'n gallu clywed sut mae rhain yn ateb i gilydd. Awn ni mlaen nawr at peth nesaf. A be dyn ni'n mynd i wneud heddi yw gwneud yr un math o beth o beth dyn ni wedi wneud yr wythnos diwetha, ond jyst wneud ychwanegu chydig bach mwy ac ymarfer ateb geiriau ar yr acen. Nawr, y cam nesaf ydy gwybod y gwahaniaeth. Dwi'n gwybod bod chi yn gwybod y gwahaniaeth rhwng y mathau yma o lythrennau, sef llafariad a chytseiniaid. Nawr, dwi ddim wedi rhoi'r holl gytseiniaid ar y sgrin, ond dwi wedi rhoi'r holl llafariad, a does dim lot ohonyn nhw. 7 ohonyn nhw. A dwi'n mynd i ofyn i Mererid i ddarllen y llafariad mas. O'r gorau. A dwi o dan anfantes, achos dwi'n siŵr bod rhai ysgolion fan hyn yn dod o'r gogledd. A mae plant y gogledd yn gallu dweud rhai o'r llafariad yma yn fwy eglur na ni yn y de, felly bydd rhaid i fi geisio ngorau nawr. A, E, O, I, Y. Oedd hwnna'n dda, Eurig. Oedd hwnna'n wedi... Da iawn. W ac Y. A fel eich chi'n gallu gweld, dyw yn gwefusen ni ddim yn cyffwrdd â'i gilydd o gwbl wrth ddweud y llafariad yma. Mae'r air yn dod i mewn ac allan o'n cegen ni, a mae popeth yn hollol agored. A, E, O, I, Y, W, Y. Popeth ar agor. Beth ar agor. Gewch chi wneud e yn eich amser eich hun. Os ydych chi eisiau gwneud e nawr, gwnewch e hefyd. Teimlwch y llythrennau. Diolch i Rowan am roi yn y chat y gair Saesneg. Mae'n ddefnyddiol ambell waith i gofio, a mae'n gywir i ddweud taw vowels ydy'r gair yn Saesneg. A mae Arial Eurig wedi'n hatgoffa ni bod y llythyren H, y sŵn H, weithiau fel llafariad, achos mae llawer o anadl ar H. A phan ddawch chi i siarad Ffrangeg, fyddwch chi'n dweud bod ni ddim yn dweud H o gwbl. Wdel, i ni'n dweud, bo H wedi ysgrifennu ar y gair. Wel, da iawn. Wel, diolch, vowels, wrth gwrs, ac yn Saesneg, y cytseiniad yw'r consonant. Da iawn chi. Nawr, mae'r cytseiniad, a troi at yr heini, maen nhw'n lot mwy synllid. Maen nhw'n fag gwahanol iawn o lythrennau, a gewch chi wneud be mae Mererid yn mynd i wneud nawr hefyd, sef
wel, blasu rai ohonyn nhw. Gen i glywed rai ohonyn nhw, sut maen nhw wahanol, sut maen nhw'n fwy swnllid. A fan hyn, dwi'n rhwystro'r air rhag llifo'n rhwydd mas o'n hegi. Felly mae ni b, h, d, dd, f, g, h, l, ll. Ac yn y blaen. Mae yna lot ohonyn nhw, diolch Mererid. Gwnewch chi'r un peth blant, os ydych chi yn cael amser, darllenwch y llythrennau yma mas. B, c, d, dd. Maen nhw yn teimlo'n wahanol iawn yn eich geg chi. Ond dyna'r peth pwysig fan hyn. Mae'r cytseiniad yn lot mwy swnllid mewn gwirionedd, ydyn nhw. Maen nhw'n gwneud lot mwy o gampau yn y geg na gyda'r llafariad. A mae hwnna'n mynd i fod yn bwysig yn y munud nawr. Reit te, nawr ni symud ymlaen at y darn nesaf, lle ydyn ni? Dyma ni, nôl at rhywbeth, dyn ni yn cofio beth yw'r ystyr. Wrth gwrs, yr acen, dyn ni wedi gwneud hwn o'r blaen. Gair pwysig y dydd yr wythnos diwetha, gair pwysig y dydd unwaith eto heddiw, yr acen. A dyma'r pwyslais wrth gwrs, lle mae pwyslais yn y gair. Nawr, ni ofyn i chi i ddweud wrthyn ni yn y chat ble mae'r acen. Nawr, be fi eisiau chi ddweud wrthyn ni yw ar ba lafariad neu lafariaid mae'r acen. Oherwydd dim ond y llafariad sy'n rili'n gallu cario'r acen. Ble ar ba lafariad mae'r acen yn syrthio yn y gair yma, sef gwartheg. Da iawn, Caio, di cael yr ateb yn gywir. Aio, beth yw'r ateb? Be oedd yr ateb yna? Dwi'n mynd i ddweud, dwi'n mynd i aros i weld, mae pawb hyd yn hyn wedi ateb yn gywir, ydyn wir. Da iawn, neu chi gyd yn gwybod Eurig, fyddwch chi'n falch o ddeall, mae a yw'r ateb. Dwi'n hoffi be mae Mali di wneud, mae di sgwennu'r gair a mae di roi a fawr ar a. A mae Caio wedi rhoi a. Falle bod ti wedi bod mewn cae yn llawn gwartheg a wedi penderfynu bod ti a'i hofo nhw. Mae yna lot o as. Reit, stop, digon o as, diolch yn fawr. Ydych chi'n gwybod eich stwff, jyst i wneud yn siŵr, dyma lle mae fe. Allwch chi gynnwys yr ŵn a ddim, does dim lot o ots, ond chi'n sicr yn gywir. Ar yr a mae o. Nawr, cwestiwn nesaf yw... Nawr, y cytseiniad. Dwi wedi gwneud. Pa gytseiniad sy'n ar yr acen? Nawr, mae'r ateb ar y sgrin mewn gwirionedd. Pa gytseiniad sy'n ar yr acen? Diolch Cellan wedi dod yn syth a gweud wrth. Da iawn. Ac wedi nodi y ddwy gytsain, wel dyna bwysig. Hwna yn bwysig iawn. Da iawn ti am nodi hynny oherwydd. Bys o'n hawdd i chi ddweud falle jyst yr yr. Ond na, mae'r yth na yn stuck. Mae fe'n stuck wrth yr yr. Wrth. Gyda'i gilydd. A mewn gwirionedd, mae'r ddwy gytsen yna yn stuck wrth yr acen hefyd. Felly mae'n edrych fel hyn, dwi'n meddwl. Basically, o ran y gynghanedd, mae'r gair gwartheg ar ei fwyaf syml yn edrych fel hyn. Acen, wrth. A fi eisiau chi weid hynna gyd hefyd. Ble bynnag ydych chi, dwedwch hynna. Acen, wrth. Acen, wrth. Wrth. Dyna'r peth pwysig i ni fan hyn. Nawr, y cam nesaf, wrth gwrs, yw dod o hyd i air. Gan i weld. Sy'n cyfateb, angen. Ond rhywbeth ar goll fan hyn. Be nawn ni yw, ffindio gair. Na i ofyn y cwestiwn i chi ar y sleid yma. Mae eisiau ffindio gair arall sydd gyda acen wrth. Acen wrth. Da iawn, Ec Price wedi ffindio arth a Mali gwerthu. Maen nhw'n dda. Da iawn. Efe athrawon yw'r bobl rhain, neu efe serth meddwl rhywun arall, gwerthu ag arth meddwl rhywun arall. Ie, da iawn. Serthu, tarth, gwerth, tarth eto, nerth. Wel, mae yna syniadau da. Cenna, nawr te, gad i ni oedi fyna. Cennarth.
diolch i ti am roi cennarth yn y chat, ond gwranda'n ofalus nawr, dwi'n dweud cennarth, nid cennarth. Ti'n gweld y gwahaniaeth fyna? Felly mae'r acen ar y cen, ond mae Eurig eisiau ni gael yr acen drit a bwys yr wrth. Bydde pennarth yn neud y tro. Ydw i'n iawn, Eurig? Bydde, herwydd bod yr acen wrth gwrs ar y pennarth. Acen wrth. Ie, da iawn chi. Mae popeth arall, mae perth a tarth a Ie. pennarth ie. Prydferth. Nawr te gadewch i ni wrando ar prydferth. Gyda prydferth, mae'r pwyslais yr acen yn dod ar y pisyn cynta. Felly'r patrwm ydy pr acen dy. Ni moyn rhywbeth ar acen cyn yr wrth. Fel parth a mawrth a porth. Gallech chi ychwanegu sillaf at prydferth a cael prydferthwch. Mae hwnna'n iawn, prydferthwch, cos mae'r acen wedyn ar yr acen wrth gwrs. Mae'n unrhyw beth arall Mererid ar y chat fyna? Dwi'n credu bod ni wedi, mae llanarth yn yr un broblem a prydferth. Ond mae aber arth yn neud y dro. Felly y tric, a dyna pam mae Eurig yn ymarfer hwn gyda chi heddi to, yw yr acen. Perthyn a berthyn. Da iawn. Da iawn, ei, chi'n clywed e, da iawn chi. Dyma chydig bach mwy o enghreifftiau ar y sleid nesaf yma. Geiriau sy'n cyfateb gyda'r gair. Fan hyn, arth, serth, gwerthu, chi wedi rhoi rhain i gyd i lawr. Syrthio, nerthol, anferthol, gwarthus, a mae yna lawer mwy wrth gwrs. A ni'n cael ymarfer bach arall gyda, gan i weld, beth sydd wedi digwydd hwnna? Pam bod hwn? Dyma ni, ie, oce. Iawn, gan i gael gair newydd, sef pentwr. Pentwr y drwy hwn. Sori dorri'r draws, ond gan bod rwy'n wedi gofyn cwestiwn, ydy aber porth yn gywir, perffaith gywir, da iawn, aber porth dyn ni'n dweud. Iawn, ie, gwych iawn. Da iawn chi, felly, ydych chi'n gwybod eich stwff yn amlwg, chi'n dda, chi'n dda iawn. Nawn ni ymlaen at y gair yn nes yma, felly pentwr, pentwr. Nawr, fel chi'n gweld, mae'r acen yn y gwyrdd fan hyn, ar llafariad E, a wedyn mae yna ddwy gytsain yn stac wrth yr acen, sef yr N a'r T. Ond wrth gwrs, maen nhw'n gyda'i gilydd. Felly, dwedwch yn uchel, acen nt. Acen nt. Acen nt. Awr te. Pa eiriau sy'n cyfateb i acen nt? Ac Eurig, cyn i chi hyd yn oed orffen siarad, oedd Branwen wedi cynnig cantor. Da iawn. Arbennig. A pant ydy, Mali, paid bod yn bryderus, ti'n hollol gywir, a pont a pant. Gwych. A cant, medde Leila. Iawn. Ie, pants. Dyw pants ddim cweit yn iawn, achos dim yst ar y gair hwn, ddim pentws yw e. Pentwr, so just N a T. Plant ydy wir. Da iawn. A plantos, hollol. A nant. A bant. Ie. O, maen nhw'n methu stopio cynganeddu. Dant. Dant, da iawn. Dwi'n meddwl bod chi wedi dal dos o cynganeddiaitis. Tant, meddwl rhywun? Tant. Chi'n gwybod eich stwff, da iawn chi. Mae hwnna'n dod yn da iawn. Fi'n credu bod rhai enghreifftiau eraill gyda fi fan hyn. Dyma nhw, nant, pont, ffanta, talentau, gwyntog, rant, pantos, seintiau, ac yn y blaen, ac yn y blaen. Da iawn chi, da iawn. Nawr te, be nesaf? Mae'n amlwg bod chi'n gallu gwneud y cynganeddi yma yn hawdd. Dyma gam arall i chi. So, cam 2. Wedwn ni mai cam 1, reit, ydy cyfateb pethau ar yr acen. Cam 2 yw cyfateb pethau o flaen yr acen. Felly, be am gyfateb y gytsain sy'n o flaen yr acen? Nawr, mae yna gytsain o flaen yr acen fan hyn, yn does? Pwy sy'n gallu gweud pwy yw i? Beth yw i? Beth yw'r gytsain o flaen yr acen? Da iawn. Pa, maen nhw'n dod. Da iawn chi. O flaen.
Mae ynta i ateb y cwestiwn yn dilyn yr acen, o dan yr acen, a mae py o flaen yr acen. Da, maen nhw gyd Ieian a Ganwen a Matthew, maen nhw gyd yn ateb yn gywir, a Gamelia, Da iawn. a Marged, boes Da bach iawn. a Sophia. Gwych iawn. Da iawn chi. Felly, ffordd arall o weld y gair yma, o ychwanegu y py yna ydy hyn. Mae yna chydig bobl chael borffor gyda ni tro yma. Felly mae py ac yn nt. So, dyn ni'n cyfateb chydig bach mwy y tro yma. Py ac yn nt. Py ac yn nt. Nawr, ar y sgrin, mae yna ddau air sy'n cyfateb yn y ffordd yna yn llawn gyda'r py ac yn nt. Pa ddau air? Panto, da iawn, a ffain o'r llall. Pant a... Ddau air. Dych chi gallu gwylio'r llall, mae panto. Pont, da iawn, pont a panto. Dyna ni. Felly, dyma nhw, pont a panto. Mae'r ddau air yna yn chydig bach yn wahanol i'r lleill oherwydd maen nhw'n cyfateb y gytsain o flaen yr acen hefyd, sy'n neud y chydig bach yn fwy, wel, soniarus, yn dweud, mae fe'n soundio'n fwy o gynghanedd. Pentwr, pont, panto. A rhai eraill hefyd. Wedyn, mae Owain a Plantos Pont y Berem, maen nhw gyd yn ateb fel Zoe. Da iawn. Iawn chi. A Gwych. dachog. Nawr te. Awn ni nôl at gwartheg. Mae yna gytsain ar ddechrau gwartheg yn does? Sef G. Felly yn yr achos yma, beth sydd gyda ni ydy G ac yn rth. G ac yn rth. Nawr, pa ddau air sydd ar y sgrin sydd eto yn cyfateb G ac yn rth. G ac yn rth. Da iawn, Anwen. Gwerthu a gwarthus. Mewn yn syth. Maen nhw gyd yn dod. Sophia wedi cael yn gywir, a Pont y Berem, a Zoe, Da iawn, da iawn. a Mari. Da iawn chi. A mae Cellan wedi cynnig gair ei hunan. Da iawn, gwerth. Da iawn. Benig. Da iawn ti. Da iawn. Felly, Benig. felly gwartheg a gwerthu a gwarthus. Gwerthu, gwartheg, gwarthus. Yn creu ddarlun bach i chi fyna. Gwych iawn. Da iawn chi. Felly, dyma nhw. Gwerthu a gwarthus. Chi'n gallu glywed yn dydych? Gwartheg, gwerthu, gwarthus. Reit, O felly Ceilan, mae'n ddrwg gen i Ceilan, nid Ceilan, nid Cellan, yw denw di drycha Ceilan. Dwi'n gorfod ymddeheiro fyna, rhaid i fi chwilio'n sbectol. Felly o hyn allan byddai'n deall taw Ceilan sy'n ateb. Diolch am fy nghywiro i, a diolch hefyd i pwy ddath mewn fyna, Ella. Ella di cael yn gywir fel yn wir bawb arall. O, iawn chi. Ei, chi'n wych. Chi'n neud yn wych iawn. Felly, just recap nawr. Mynd yn ôl dros beth nathon ni. Mae yna ddau gam wrth gwrs. Cam 1, cyfateb ar yr acen. Dim ond yr wrth na, felly dod o hyd i'r acen, a wedyn gweld pa gytseiniad sy'n syth ar ôl yr acen. Acen wrth. A wedyn cam rhif 2, cyfateb o flaen yr acen. Cyfateb o flaen yr acen. G wedyn, G ac yn wrth. Dyna'r ddau gam. Nawr te. Dwi eisiau chi wneud yr un peth nawr gyda y gair hwn. Gwnewch yr un peth a nathon ni gyda gwartheg a pentwr, ond gwnewch y tro yma gyda'r gair newydd yma, sef magu. Magu. Mae eisiau chi gyfateb ar yr acen i ddechrau, cam 1. A wedyn mynd ymlaen i gam 2, cyfateb o flaen yr acen hefyd. Felly wrth gwrs, gyda magu, mae'r acen ar yr a wedyn mae'r G yn dod yn syth ar ôl, felly acen G, acen G. Da iawn Bronwen, mogi a Mari megis, boes bach i chi'n gloi. Ie, yn gloi.
Magi, mogi, megis, magw. Ie. Mae mogs bron yn iawn, ond mae yna S yna, a does dim S gan. A dyna i da i gamogan. Arferchog Leila. Wel, mae hwnna yn gweld yn bell iawn i Da iawn. gamogan. Wel, fysa ti yma nawr fydden ni yn rhoi clod uchel i ti a pawb yn curo dwylo. Mae hwnna'n special. Diolch Marged am roi'r cwestiwn ar ôl Morgan. Ti'n iawn i holi achos mae yna yna'n dos Eurig. Felly dwi'n mynd gweld yn magu, mae bron yn iawn. A'r un peth gyda menig, bron yn iawn, ond bod yr hyn yna, a does dim yn magu. Mae hwn yn beth pwysig. Pan ydych chi'n cangeneddu, ydych chi ddim yn gallu gadael unrhyw gytseiniad eraill i ddod i mewn i sbwylo'r gyfatebiaeth. Felly gyda Morgan, mae fe bron na, ynddo e? Ond oherwydd bod yr yna. Dyma gliw i chi, does neb wedi cael hwn eto. Dychmygwch nawr bod chi yn eistedd flan y tân. Be sy'n dod trwy'r simnau sydd yn mynd i gynganeddu? O, mae dda rhywun mwg, da iawn, mwg. A mae fy mag yn gywir hefyd rwan, fy mag ydi. Da iawn. Da iawn. Mwg, ie, mwg o de. Da iawn. Da iawn chi. Da iawn chi. A chymod be, a bod yn onest, o'n i'n di dweud wrth Eurig mod i'n meddwl bod hwn rhy anodd heddi i wneud y ddwy ochr, ond y boes bach i chi'n gallu wneud yn special. Mwgwd, meddai Pontyberem. Eitha reit. Magi mwgwd. Da iawn. Iawn chi. Chi ar ei ffenni. Da iawn. Gan i weld. Dyma rai atebion i chi fan hyn. Nes i wneud pethau eitha syml i ddechrau, wrth gwrs, agor, ogof, llygod, bregus, anrhegion, ond ych chi wedi wneud ia syth i ganrif 2. Mor dda, mygu, megin, magor, mwgyn, magu, a rhai eraill nath chi roi fyna hefyd. Ei, ddech chi'n dda. Mae yna rhywun yn gofyn y cwestiwn am malu, a chi'n iawn i ofyn cwestiwn oherwydd gwrandewch yn asid malu, ac en L sy'n malu, ac mae angen G. Felly bydde malu ddim cweit yn neud y tro, na Martha chwaith, achos mae a rth. Bydde hwnna'n mynd efo warthus neu rhywbeth oedd o'r blaen. Felly, da iawn am betruso. Mae'n beth da i betruso a holi cwestiwn am bellwaith yn dydi, Eurig? Pwysig iawn. Ie, dyma pam ni yma. Cofiwch y 3 peth yna, os ein ôl sleid bach. Dyma ni. Os ein ôl sleid. Cofiwch, mewn gwirionedd, chi'n gorfod wneud 3 peth. Chi'n gorfod ffind yr acen, wrth gwrs. Ble mae'r acen? Cofiwch hwnna. Dyna'r peth cyntaf chi'n gorfod wneud wrth gyngeneddu. Bob tro. Ble mae'r acen yna? A wedyn gofyn y cwestiwn nesaf. Be sy'n ar yr acen? Be sy'n dod yn syth ar ôl yr acen? Weithiau, falle byd dim byd, ond rhan fwyaf o eiriau, mi fydd na rhywbeth. A mae hwnna mor bwysig oherwydd mae fe'n styc wrth yr acen fan hyn. Chi'n gweld fel wedi rhoi ar y sgrin fan hyn? Acen G. Mae fe'n styc wrtho fe. Does dim bwlch, mae'n gorfod bod yn styc wrth yr acen. Dyna'r peth bwysig i chi. Megis yn hollol gywir rwan, a wedyn mae rhywun yn gofyn am gegin, diolch, mae hwnna'n agos, ond yn lle'r G cyntaf na, mae eisiau Felly mae megin a gegin yn odli, ond i ni'n chwilio am gynghanedd tro yma. Felly bydde angen yr M a'r acen a'r eg y G yn stuck ato fe. Da iawn. Iawn, os felly, nawn ni'n fynd ymlaen at... Dych chi mor dda, dyn ni'n meddwl falle, nawn ni orffen yn gynnar? Wel, bron a bod, gan i weld nawr te. Nawr, dyn ni wedi cyrraedd y diwedd mewn gwirionedd, a dyma'r quiz os dwi'n cofio'n iawn. Felly, dych chi'n mynd i wneud y quiz yn y munud nawr. Dwi'n meddwl mai dyna ni, dyn ni wedi cyrraedd diwedd diwedd y wers heddiw, a dych chi'n wneud yn gwbl arbennig, da iawn chi. Cyn bod ni'n rhithro ymlaen felly, Eurig, gai ofyn i y sawl sydd wedi rhoi mamgu i feddwl eto, achos ar ôl yr A yna,
Mae ar ôl yr acen, mae dy ti. Ac es ei di nôl i air Eurig, sef magi, doedd dim ar ôl yr acen. Felly mae'n agos iawn, iawn, iawn. Ond dim gweud. Iawn chi. Ar ddiwedd y sesiwn, wel, ar ddiwedd hwn, mae gennau her i chi. Falle na i roi'r her i chi nawr, falle, cyn bod chi'n neud y cwiz. Yr her ar gyfer tro nesaf ydy cwblhau cam 1 ac yna cam 2 gyda'r gair newydd hwn, sef dysgu. Sy'n rhaid chi'n neud nawr, newch yn eich amser eich hun, ond y gair yw dysgu, a dwi wedi rhoi ar y sgrin fyna beth sydd angen i ateb. Mae ydych chi dy ar y dechrau o flaen yr acen, a wedyn mae gyda chi y peth pwysicaf wrth gwrs, sef acen ag ysgy. Bydd yle'r ys na fod yn las hefyd. Acen ysgy. Felly beth sydd â chi yw dy acen ysgy. Mae'n dda bod ti wedi rhoi hwnna, Eurig, achos mae pobl wedi dechrau wneud pethau odd yn y chat. Mae rhai yn odli. Pethau fel cymysgu, ac ydy mae cymysgu a dysgu'n odli. Ond mwyn cynganeddu'n llawn, bydd angen i chi gael y dy a'r s a'r g. Mae ceilan yn gywir gyda gair diddorol. Anghyfarwydd, ond mae'n cynganeddu. Mae cysgu yn odli'n rhagorol, ond mae angen y dy. Cofiwch, fel mae Mari'n rhoi dysgu, nag anar dysgu. Mari, ti'n gywir. Mae hwnna'n gweithio'n iawn y gair sydd ti. Mae dargedau yn cyflythrenu, mae'n dechrau gyda dy, ond mae angen yr eseg. Felly mae eisiau tipyn bach mwy o grafu pen, dwi'n meddwl, Eurig, yn does? Oes. Ie, cofiwch y 3 peth yna. Sy ar y sgrin mewn gwirionedd. Peth pwysicaf wrth gwrs yw'r acen, ble mae'r acen yn y gair. A wedyn ar ôl hynny, a oes yna gytseiniad yn syth ar ôl yr acen. A wedyn oes yna unrhyw gytseiniad o flaen yr acen. A mae rhaid chi ateb y pethau yna i gyd yn y pen draw. Yr acen, sgy, acen ysgy, a wedyn y dy o flaen yr acen hefyd. Felly cofiwch, mae rhaid chi fodloni, mae rhaid chi ateb 3 peth mewn gwirionedd fyna. Yr acen, ble mae'r acen? Y cytseiniad sy'n dod syth wedyn, a'r cytseiniad sy'n o flaen yr acen. O'n i ddim wedi chi'n gallu, ydy pawb yn gallu gweld y chat, neu dim ond fi a Mr Davies, ond rhagom bod chi gyd yn gallu, neu ddweud bod Rowan yn gywir, mae Marged yn gywir, pwy arall sy'n gywir? Ydy Pontyberem? Pontyberem. Mae hyn, mae un o ymgeisiau Pontyberem, fe o dan, ie. Ydy, mae Pontyberem yn gywir. Nes i weld disglair yn rhywle gan rywun, a does dim L ar y sgrin gan Eurig. O'ch chi'n gallu gweld y chat, gret, wel, dwi wedi helpu chi fyna. A da iawn, Ceilan, mae Ceilan wedi gwneud rhywbeth diddorol. Mae Ceilan wedi treiglo. Felly mae'r gair tasg gyda ni, yn does? Ond ych chi'n gallu gweud y dasg, a mae Ceilan wedi adnabod i gyfle, neu gyfle, wedi rhoi y dasg. Disglair, dim y gyda ni, nagos, dim L o gwbl. Felly Ariel a Ceilan a Matthew sydd wedi ceisio rhoi disglair. Mae'r neu ofyn bydd rhaid chi gael gwared ar yr y. A does dim disgair i gael. Gwych. Diolch yn fawr iawn, mae hwnna'n dipyn o her. A pidwch y poeni pawb, dwi'n drysu efo hyn ar adegau hefyd, felly mae o wirioneddol yn her yn dydy. Felly dwi'n edrych ymlaen at weld eich ymdrechion chi yn ystod y wythnos. Falle be nawn ni ydy rhoi sgwrs newydd yn y tîm, a gewch chi roi'ch cynigion yn hwnnw fel rhan o sgwrs fawr, ac ar ddechrau'r sesiwn nesaf, fe dynwn ni sylw at yr ei cywir. Os ydy hynny'n iawn gennych chi, Eurig a Mererid? Ydy, a jyst i ddweud bod Elis yn gywir, fi'n meddwl bod fi wedi gweld 2 beth gan Elis, a maen nhw gyd yn gret. Gwych. Ond os nad oes unrhyw beth arall i nodi, diolch yn fawr iawn i Eurig a Mererid unwaith eto. A fe welwn ni chi wythnos nesaf ar gyfer y sesiwn olaf un, felly cofiwch ymuno gyda ni ar gyfer honno. Diolch yn fawr iawn, Eurig a Mererid, a nhw'n ni weld chi wythnos nesaf. Diolch i chi. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn. Hwyl.